g̃uarã jaikuaaháicha ko este día ñamomandu'a guarani ñe'ẽ ára. Upévare ko ambue marandúpe jaguerohorýta ko ñane ñe'ẽ hembyasýva ha tekotevẽva tapiaite ñamomba'eguasu. Pehechamína. Guarani ñe'ẽ ndajeheñói va'ekue yma ñande ypykuéragui, ha upe rire franciscano ha jesuita-kuéra oguenohẽ va'ekue kuatia ombo'éva avañe'ẽ. Ohasa rire heta ary tetãguakuéra omongakuaa va'ekue pe ñe'ẽ ojekuaáva lengua hablada-icha, ñahendúva ko'ag̃aite peve ñande apytépe. Jaikove va'erã pe ñane ñe'ẽ guaraníme. Pe ñane ñe'ẽ guaraníme ohechauka añetehápe ñande Paraguaiha. Ko árape ñaromandu'a guarani ñe'ẽ ára. Kóva niko oñemohenda va'ekue ary 1967-pe, Léi Guasu ojejapóramo guare. Upe guive oñepyrũ va'ekue oñembo'e mbo'ehaoha rupi. Ha katu ary 1970 rupi Ministerio de Educación omohenda ñane ñe'ẽ hyepýpe. 1992-pe Léi Guasu pyahu omoinge ñe'ẽ teetéramo ha ombojoja castellano-re, ha péicha oiko avei chugui lengua oficial. Guarani ára rehegua rog̃uahẽ Guarani rógape, Ateneo de Lengua y Cultura Guarani. Roñandu hag̃ua mbo'ehára David Galeano Olivera ha iñirũnguérape omba'apóva kane'õ'ỹre, omombarete ha omomba'eve hag̃ua ñane ñe'ẽ Guarani ñande retãme ha avei tetã ambue gotyo. Túva ja'e Ateneo rembiapokuéngo mbohapy, mbohapypa ary, treinta años Ateneo omba'apoha, heta mbo'ehárape ohekombo'e, heta umi apytépe oĩ mombyrymbyry ha pe oĩha rupi ha'ekuéra ohayhuka jey pe ñane ñe'ẽ. Oĩháicha pohãnohararã, oĩháicha mbo'ehararã, ápe ñeme'a guive guarani rayhuhára ñañemoarandu avei ikatu hag̃uáicha ñambo'e porã. Ñande jaheka hína pe guarani ojehaitypo jey opavave apytépe. 23 ary guivéma mbo'ehára Ramón Silva ha iñirũnguéra omotenonde ha oisãmbyhy ka'yuhápe, jepytaso omomba'eguasúva Paraguái ñe'ẽ ha jepokuaa. Ajejuruhýita ha jejuruhéita ykaraípe che retũ haguére, venénope nde pípe ápe ha ndyvúta che retũ haguére nde aña. Ha ikatúramo upéi ajatapýta ha pe kyse ahapýta ha upévape amombúta pe che resa omaña haguére nderehe rohayhu hag̃uáicha. Oike haguére Constitución-pe por primera vez lengua nacional del Paraguay. Constitución-pe. Ha upéi katu lengua oficial avei por Constitución el 25 de agosto. Almidio Aquino ha'e karia'y katupyry ombosako'iva'ekue guarani ñembo'e imitãkaria'y guive ha omoñepyrũva'ekue programa Mba'éichapa SNT rupive. Tekotevẽ añetehápe mitã, mitãrusu, kuñataĩ omokyre'ỹve pe guaraníme ikatu hag̃uáicha pe ñane ñe'ẽ oikove are. Jaikove va'erã pe ñane ñe'ẽ guaraníme. Ñane retã tuichakue javeve mbo'ehaoha rupi oñembo'e guarani ñe'ẽ, jepe roikangy gueteri tavaguasukuérape campañaha rupi mbaretéko jepytaso. Mba'éicha reiko'ẽ? Oreko'ẽ porã nde mbo'ehára. Che cheko'ẽ porãiterei avei. Avy'a ñaime haguére enterovetéva oñondivepa ko árape, ñañembo'y porãta, japurahéita ñane retã purahéi guasu. Mbarete ha pindy ndaijavéimi, oĩhápe joja ha joayhu. Ñe'ẽ rehegua Ley de Lenguas oisãmbyhýva ko'ág̃a Secretaría de Políticas Lingüísticas. Tekotevẽ niko paraguayoháicha ñande aguara, jahayhu ha ko'ýte ñamomba'eguasu ko'ã mba'e porãite ñane mba'eteéva. Y sobre la fiesta, porque en coincidencia con el día, nuestro dulcísimo.